Kuatkhat Thesalon bung 1. Kuatkhat Thesalon kawhhran hnen ih Paul cakuat. Paul, Silas le Timote in Thesalonika khua ih a ummi kawhhran, Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih ih ta a simi nan hnenah ca kan lo kuat. Pathian zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Thesalon Khristian pawl nunnak le zumnak. Nanmah ih ruangah Pathian cu cat loin kan thangṭhat ih kan thlacamnak in kan lo cing ringring a si. Ziangtintile nan zumnak cu nitin nan nuncan dan ih a lannak thu duhdawtnak nan neih ruangah nasa zet ih hna nan ṭuannak thu le kan Bawipa Jesuh Khrih sung ih ruahsannak nan neihmi a hnget dan pawl thu thlacamnak in kan Pa Pathian hnenah kan sim ringring. U le nau pawl, Pathian in a lo duhdawt ih amah ih minung si dingah a lo hril ti kan thei a si. Ziangahtile Thuthang ṭha nan hnen kan thlenpi tikah ṭongkam men lawng si loin cahnak huham le Thlarau Thianghlim le thutak a sinak theihfelnak thawn kan thlenpi a si. Nan hnen ih kan um sungah ziang bangtuk in kan um kan tlang a si ti cu nan thei. Nanmah ih ṭhatnak hrangah a si. Kan nundan le kan Bawipa nundan nan cawng ih harsatnak tampi nan tong nain Jesuh Khrih ih thu cu Thlarau Thianghlim hnen ihsin a rami lungawinak thawn nan pom a si. Curuangah nanmah cu Masedonia le Akhaia peng ih a ummi zumtu Khristian pawl hrangah zohṭhim tlakmi nan si. Ziangahtile Bawipa ih thu cu nanmah ih hnen ihsin Masedonia le Akhaia peng khuazakip ah a thlen lawng si loin Pathian nan zumnak thu cu khuaza ramkip ah a thang a si. Kanmah ih sim rero hman a ṭul lo. Nan zumnak thuhla a rak theitu pawl hmuahhmuah in kan lo tlawn lai ih in rak cohlan zia, milem pawl nan tlansan ih Pathian nan pan zia, a dikmi le a nungmi Pathian rian ding ih nan pan zia tla an sim ih vancung ihsin a Fapa a ratnak ding nan hngahnak khal an sim a si. A Fapa Jesuh cu thihnak ihsin a thawhtermi le a ra dingmi Pathian thinhennak ihsin in runsuaktu a si. Kuatkhat Thesalon bung 2. Thesalonika khua ih Paul hnaṭuannak. U le nau pawl, nan hnen kan ra thlen cu a lak a si lo ti kha nanmah rori in nan thei. Thesalonika khua ih kan ra thlen hlanah Filipi khua ah tisiatnak le dekcoknak kan tuar zia khal nan thei zo. Cubangtuk in dodalnak tampi a rak um nain Pathian in ralṭhatnak in pek ih amah ih Thuthang ṭha cu nan hnenah kan phuang. Kan lo simmi thu ah hin palhnak a um lo. Thinlung thiang lo sung ihsin a rami khal a si lo. Mibum kan tum ruang khalah a si lo. Pathian in simter in duhmi kan sim, ziangahtile Thuthang ṭha phuangtu dingah in hniksak ih rintlak in in hmu a si. Milai lungawiter kan tum lo. Sikhalsehla kan thinlung in hmutu Pathian lungawiter kan tum a si. Nan theih vekin nan hnen kan ra thlen lai ah khan nanmah porhnak ṭongkam kan hmang lo. Kan hamṭamnak khuhtu ding ṭongkam khal kan hmang lo. Pathian cu in theipitu a si. Nanmah ih hnen in siseh, midang hnen khal in siseh, thangṭhatnak ngah kan duhmi a si lo. Khrih ih tirhthlah kan si vekin nan hnen ihsin cubangtuk cu a ngen ngamtu ding khal kan si ko nain cumi cu kan tummi a si lo. Nu in a fale a cawm ih dimdoihnak thawn a tuamhlawm hai vekin nan hnen ih kan um lai ah khan thinnemnak thawn kan um a si. Kan lo duhdawt zet ruangah Pathian Thuthang ṭha lawng hman si loin kan nunnak rori khal hi hlawm kan lo duh a si. Kan duhdawt zetmi nan si zo. U le nau tla, bang zet le har zet in hna kan ṭuan ṭheu cu nan thei ko. Pathian Thuthang ṭha nan hnen ih kan phuan tikah nan hrangih thilrit kan si lonak dingah sunzan hna kan ṭuannak a si. Nannih a zumtu pawl lakih kan umtlandan cu a thiang le a dikmi, soiselnak um lomi a si. Hi thu ahcun nanmah rori hi in theipitu nan si vekin Pathian khal in theihpitu a si ve. Pa in a fale pawl a kilkhawi bangin nannih khal kan lo kilkhawi ti cu nan thei. A uknak le a sunlawinak lo hlawm dingih a lo kotu Pathian lungawiter dingih nung thei dingah cat loin kan lo forh, kan lo hnem ih tha kan lo pek a si. Cule Pathian hnenih lungawi thu kan simsannak dang a um lai. Pathian thu nan hnen kan thlenpi tikah khan minung ih thu si loin Pathian ih thu a si ti nan thei. Cuti nan theihmi cu Pathian thu taktak a si ih nannih in cumi cu nan pom ngah zo. Ziangahtile zumtu pawl nan sungah cuih Pathian thu in hna a ṭuan a si. U le nau tla, Judea ram sung Pathian kawhhran pawl le Khrih Jesuh minung pawl ih tonmi thil cu nannih khal in nan tong ve a si. Judah mi pawl in an rak hrem bangtuk in nannih khal nanmah ih ram sungmi lala in an lo hrem a si. Judah mi cu Bawi Jesuh le profet pawl a thattu an si ih kanmah hremtu khal an si. Ziangtluk Pathian ninghangtertu so an si? Mi hmuahhmuah dodaltu an si. Jentail mi hnenih rundamnak Thuthang ṭha sim ding hman in rak dawn. Cuticun an rak tuah ringring ṭheumi sualnak cu a pittawp an thlenter ih a netnak ah Pathian ih thinhennak an parah a rung thleng. Paul in Thesalonika tlawn sal a duh. U le nau tla, kan thinlung cun kan ṭhen aw lo nain kan taksa in caan tawite sung nanmah thawn kan ṭhen awk tikah hin kan lo ngai zet ih nanmah lo ton sal ding lawng kan zuam rero a si. Nanmah ra tlawn sal kan duh. Kei tla cu vei tam nawn nanmah ra tlawng dingah ka tum rero nain Satan in kan lamzin in kham ṭheu. Thungai ti ahcun midang niamter cuang loin nanmah hi kan Bawipa Jesuh a ra thlen sal ih nehnak thawn a hmai ih kan din tikah kan ruahsannak, kan lungawinak le kan hmaihngalnak nan si ding. Nanmah hi kan hmaihngalnak le kan lungawinak taktak nan si. Kuat 1 Thesalon bung 3. A netnak ah kan um thei nawn lo ruangah kanmah lawng Athens khua ah tangin Timote hi nan hnenih hun thlah dingin kan rel. Timote cu Khrih Thuthang ṭha kan phuannak ah Pathian hnaṭuantu kan unau a si. Hremnak nan tonmi ruangah zohman dunglam ih nan kir lonak dingah amah cu thazaang a lo petu dingah le nan zumnak a lo hngettertu dingah kan hun thlah a si. Hi bangtuk hremnak cu kan tuar dingmi hrimhrim a si ti cu nanmah rori in nan theihmi a si. Ziangahtile nan hnenih kan um lai ah a hlankhan ihsin hremnak kan tuar ding, tiah kan lo sim cia zo. Nan theih vekin kan rak lo sim cia vek cekci in a cang ngaingai. Curuangah Timote kan hun thlah. Nan thuhla zianghman thei lo ih um cu ka tuar thei nawn lo ruangah le nan zumnak thu theih ka duh ruangah ka hun thlahnak a si. Satan in a lo thlem ding ih kan hnaṭuanmi hmuahhmuah a lakah a cang ṭheh pang pei ti ka phang. Asinain tubaite ah Timote a rung thleng ih zumnak le duhdawtnak nan neihnak thuṭha in run sum. In relṭhatnak thu le kanmah in a lo hmuh kan duh vekin nannih khal in a hmuh in duhnak thu tla in sim. Curuangah u le nau pawl, harsatnak le hremnak tong hman nungla, nanmah ruangah kan thinlung cu a cak zet a si. Thazaang in petu cu nanmah ih zumnak hi a si. Ziangahtile Bawipa thawn nan pehzom awknak ah nan hngetkhoh ti kan thei ruangah kan thaw kan thaw thei thlang a si. Atu cu Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding. Nanmah ruangah lungawinak Pathian mithmuh ih kan conak thu ah amah cu kan thangṭhat ngaingai. Cule nanmah lo tlawng thei dingah le nan zumnak ih a sammi ra pe thei dingah a sun a zan in Pathian hnenah kan thinlung tak tein kan dil. Kan Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh in nan hnen kan hung thlen theinak dingah lamzin in sialsak hram seh. Kan Bawipa in pakhat le pakhat nan duhdawt awknak le mi hmuahhmuah nan duhdawtnak cu karhter sehla, nanmah kan lo duhdawtnak a tum vekin tumtir ve hram seh. Cuticun amah in nan thazaang a khohter ding ih kan Bawipa Jesuh a mithiang pawl thawn a rat sal tikah kan Pathian hmaiah mi famkim le mi thianghlim nan si ding. Kuat khat Thesalon bung 4. Pathian duhzawng nun. A netnak ah u le nau tla, Pathian duhzawng ih nan nun theinak dingah ziangtin nun ding a si ti cu kan hnen ihsin nan zir zo. Cuvek ih nan nun thei sinsinnak dingah Bawipa Jesuh hmin in kan lo forh a si. Ziangahtile Bawipa Jesuh hnen ihsin a rami thupekmi vekin kan lo zirhmi a si cu nan thei. Pathian in nannih cu nupa sualnak tuah hrimhrim loin thianghlim dingah a lo duh. Mipa pawl, nan nupi thawn thianghlim le zohmawi in um uh. Pathian thei lo khawvelmi bangin taksa hiarnak thlun in nung hlah uh. Hi thu ah hin Khristian nan unau pawl hmuhsuam in zawmtai hlah uh. Hi bangtuk cu tuah lo dingah kan lo sim zo ih, atu ah napi in ralrinnak kan lo pe. Hi bangtuk a tuahtu pawl cu Bawipa in a hrem ding. Pathian in nupa sualnak tuah dingah in ko lo, thianghlim dingah in ko sawn a si. Curuangah hi bangtuk thuzirhnak a thlun duh lotu cu minung ih thu a el a si lo, Thlarau Thianghlim a lo petu Pathian ih thu a el a si. Zumtu unau pawl duhdawt ding thu ahcun cangan a ṭul nawn lo. Pakhat le pakhat nan duhdaw aw pei, tiah Pathian in nanmah rori a lo zirh zo ih Masidonia ram ih a ummi nan unau pawl parah cubangtuk in nan nung cang zo. U le nau tla, cuhnak ih ṭha sinsin in nung cang dingah kan lo forhfial duhmi a si. Kan lo sim cia zo vekin daite ih nun kha tumtah uhla, Nanmahte nan hnaṭuan fingfing kha ṭuan in nan pumcawmnak hlawh fingfing uh. Cuticun Pathian a zum lotu pawl ih upat le zohsonak nan co ding ih nan ṭulnak ah midang rinsan rero a ṭul lo ding. Bawipa ih ratsalnak. Ka u le ka nau tla, beiseinak zianghman nei lo ih riahsia in a ummi pawl vekin nan um lonak dingah a thi ciami pawl ih thuhla ah thutak nan theih ding hi kan duh a si. Jesuh cu a thi ih a thosal ti kan zum. Curuangah Jesuh zum ih a thimi cu amah thawn hmunkhat ah Pathian in a thoter ding ti kan zum. Atu ih kan lo zirhmi hi kan Bawipa ih zirhmi a si. Kan Bawipa a ratsal tikah kannih a nungmi pawl hi a thi ciami pawl ih hlanah kan feh hmaisa lo ding. Van ihsin Bawipa ih thupeknak aw a thang ding. Van ih vanmi upa bik aunak aw a si ding. Pathian ih tawtawrawt aw thawng a thang ding ih Bawipa cu vancung ihsin a rung ṭum ding. Khrih a zumtu a thi ciami pawl an tho hmaisa ding. Cule kannih a nung laimi pawl in van ah Bawipa cu a tho hmaisa pawl thawn mero lakah kan hmuak ding. Cuticun Bawipa thawn kumkhua in kan um tlang ding. Curuangah hi thu in pakhat le pakhat hnem aw uh. Kuat 1 Thesalon bung 5. A ratsalnak hrang timtuah uh. U le nau tla, Bawipa ih ratnak ding ni le caan ziangtikah a si ding ti thu ahcun nan hnenah cakuat a ṭul lo. Ziangahtile nanmah rori in Bawipa ih ratsalnak ni cu zan ih fifir rat bangin a ra ding ti fiangte in nan thei. Mi in daihnak le himnak a um an ti laifangah nunau in nauhrin nat a tuar bangin rinlopi ah siatralnak an parah a thleng ding ih zohman an luat lo ding. Sikhalsehla u le nau tla, nannih cu khawthim sung ummi nan si lo ruangah cuih ni in zan ih fifir bangin nan rin lo lai ah lo man hlah seh. Nannih cu nan zate in tleunak sung ummi nan si. Sun minung nan si. Thimnak sungmi kan si lo. Zan ih minung khal kan si lo. Curuangah midang pawl bangin itthat ding kan si lo. Itthat loin fimhring tein a nung dingmi kan si. Minung cu zan ah an itthat, zan ah zu an ri. Sikhalsehla kannih cu sun ih mi kan si ih fimvar zet ih a um ding kan si. Curuangah zumnak le duhdawtnak cu ṭaangphaw ai ah hmangin kan ruahsanmi rundamnak cu thir lukhuh ai ah hmang uhsi. Pathian in a thinhennak tuarter dingah in hril lo. Sikhalsehla kan Bawipa Jesuh Khrih sungin rundamnak co dingah in hril a si. Kan Bawipa cu a rat sal tikah kan rak nun ah siseh, kan rak thih zo khalah siseh, amah thawn um tlang dingah kan ai ah a thi a si. Curuangah atu ih nan tuah rero zo bangin pakhat le pakhat thazaang pe aw in bawm aw uh. Thucahnak le cibai buknak. Ka u le ka nau tla, Khristian nitin nan nunnak ah a lo hotu le a lo zirhtu pawl, nan lakah hna a ṭuantu pawl kha upat hmaizahnak pe uh, tiah kan lo forh. Nan hrangih hna an ṭuan ruangah hmaizahnak a sang bik le duhdawtnak pe hai uh. Nanmah lakah daite le rem aw tein um uh. U le nau tla, zaangzel pawl kha ralrinnak pe uh. Thinnaumi pawl an ral ṭhatter uh. A derdaimi pawl bawm uhla, mikip parah thinsau in um uh, tiah kan lo forh. Zohman in ṭhat lonak cu ṭhat lonak in lehrul ding a si lo. Sikhalsehla pakhat le pakhat parah siseh, mi hmuahhmuah parah siseh, ṭhatnak tuah tum ringring uh. Cat loin nan lungawi uh, thlacam ringring uh. Ziangvek dinhmun khalah lungawi thu sim uh. Cucu Khrih Jesuh ah Pathian ih a lo duhsakmi a si. Thlarau Thianghlim kha hmit hlah uh. Profet thusim thiamnak kha nautat hlah uh. Ziang hmuahhmuah hniksak hmaisa uh. A ṭhami asile pom uhla, a ṭha lomi hmuahhmuah in hnong uh. Daihnak in petu Pathian amah in famkim zetin lo thianghlimter sehla, kan Bawi Jesuh Khrih a rat sal tikah nan thlarau, nan thinlung le nan taksa, nan ziangzongza in mawhnak nei lo ah lo tuah hram seh. Nannih a lo kotu cu rinsantlak a si ruangah cumi cu a tuah ding a si. U le nau tla, kannih hrang khalah thla in camsak ve uh. Zumtu unau pawl kha a thianghlimmi hnamnak thawn cibai buk uh. Kan Bawipa ih thupeknak in hi cakuat hi zumtu hmuahhmuah hnenah rak siarsak uh, tiah ka lo forh a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak cu nan parah um hram seh.